Ntsej muag Hmoob cov tom nkag nkib, koj yug tuaj mus dab tsi? Es neb yog leej twg ho? Koj xav paub kuv los? Luag yog neeg muaj nyiaj na. Zaum no yog rau nyiaj ntau los ntshai rau hmoov. Ntshai ces koj tsis khiav li, tsis khiav tseem taug tej kev no ces mag no. Tij laug, sib txiam os, txhob ua li cas, nws yam wb poob nyiaj hos. Ne, yog li ua tus kwv hais lawm as. Kwv, tas ntej, tsis paub li tsis kuv zog. Tus tso, nej ntaus kuv, kuv tij laug tso. Tij laug, tij laug, tus tom no. Tij laug, pab kuv, nej tsis pab kuv ces tam no koj tsis muaj kwv lawm. Tsam no kuv tij laug tuaj mas nej kwv tuag. Nyob qhov twg ne? Ob niag ntsej muag laib yuav ntaus kuv tus kwv tag peb os. Me kwv, kuv ua tub pab koj. Ob niag ntsej muag laib. Tus twg yog tus ntaus koj kwv? Kwv, tus laib twg? Ob tug nkawd, kwv, kwv ua cas os? Ob yawg, pab kwv, pab kuv tus kwv rau ob yawg. Tij laug, pab nws, pab tsis Kwv, kwv, pab kuv tus kwv. Kwv, tsum noob qes. Qhuas xab las tshuaj. Yog leej twg xav tau xab npum ACN thoob qhaj, hu tau rau kuv thiab, tseem txais tau theej pob thiab zoo pob zoo hiav os.